d-ḥkuɣ, ad d-ḥkun, ad d-ḥkun. Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer Kabylie News Télévision. Tamezwarut, ad kkseɣ nnwaḍer-agi. Dɣa kan tura ad wen-id-iniɣ belli tzemrem ad d-tekkim i leqdic n Kabylie News Télévision s ttawilat isehlen maḍi. Tzemrem ad d-tekkim s les vidéos, akken tzemrem ad d-tekkim s ṣṣut kan. S les vidéos tzemrem la vidéo i d-teṭṭfem akken tebɣu tili ad ɣ-tt-id-tceggɛem. Ma s ṣṣut tzemrem ad tenregistrem ṣṣut-nwen, ad t-id-terrem s un fichier ar umikru, wa ɣ-t-id-tceggɛem s ttawil n internet. Amek ara ɣ-id-tceggɛem les vidéos akked ṣṣut-agi-nni? Ad truḥem ar yiwen n le site iwumi qqaren wetransfer.com. Waliwet-d amek i tzemrem ad d-tceggɛem la vidéo. Akka, ad truḥem ar navigateur-nwen, ad tawḍem ɣer umkan-akini, ad tketbem WeTransfer. WeTransfer, akka d-iban dakini, ad s-tekkim ad d-yeffeɣ le site WeTransfer. Hata yettbin-d le site WeTransfer. Umbeɛd ad truḥem ar dakini, ar wemkan-akini, anda tzemrem ad tceyyɛem les fichiers-nwen, akka d-ikteb dakini, envoyer jusqu'à 2 gigas, neɣ dakini ad txedmem ajouter fichier. Ajouter fichier, ad d-teffeɣ la boîte de dialogue akini, ad d-txeyyrem ama d la vidéo, ama d le son, akka tettwalim dakini. Daki d la vidéo, les vidéos, daki d le son. Ad nxeyyer le son akini, par exemple. Umbeɛd deg wakini, ad nruḥ ad t-id-nsélectionner, ad nexdem ouvrir. Umbeɛd iruḥ-d ar dakini. IMG, akka d-yettbin dakini, IMG 9542. Daki ad tmarkim Kabylie News, kabylienews@yahoo.fr, akka d-iban dakini, kabylienews@yahoo.fr. Daki ad txedmem l'adresse-nwen. Deg umkan-akini d l'adresse-nwen. Akka am dakini, ad s-nini l'adresse-inu, ictz@yahoo.fr. Daki tzemrem ad ɣ-id-tketbem un message, voilà, voilà, teḥkum d acu-tt la vidéo-yakini, neɣ le son-akini, tzemrem kan ad ɣ-t-id-tuqmem, neɣ ad d-tefkem isem-nwen, bac kan ad nẓer amek i leḥḥunt, ɣef wacu i t-id-teḥkam. Umbeɛd ad txedmem transfert, ad tceyyɛem transfert. Donc, ata le fichier dakini, wakini, dakini la boîte électronique-nneɣ, ar ɣur-neɣ ara d-yaweḍ, daki la boîte électronique-nwen. Umbeɛd, donc, ad t-id-nɛiwed, daki d le fichier ara d-tceyyɛem, i ukessar-akini d la boîte électronique-nneɣ, takini d la boîte électronique-nwen, daki ara tmarkim la boîte-nwen, deg umkan-akini. Umbeɛd, melmi d-txedmem akk wakini, ad d-txedmem le message akka t-id-nniɣ dakini, umbeɛd ad s-tekkim dakini transfert. Transfert, ad yebdu ad t-id-yettceggiɛ. Ad terjum alamma yewweḍ 100%. Tiswiɛin ur yettɛeṭṭil ara ma tesɛam la connexion d lɛali-s, ur yettɛeṭṭil ara alamma yewweḍ-d 100%, ad d-yaweḍ ɣur-neɣ. Umbeɛd nekkni ad t-id-ntélécharger, u ad t-id-nesɛeddi, ad s-nexdem montage. Wagi d le site iwumi qqaren WeTransfer, tzemrem ad tceyyɛem alamma d 2 gigas, 2 gigaoctets. Ih akka, imi ara d-taweḍ nekkni la vidéo-nni neɣ ṣṣut-nni, ad s-nexdem un montage, ad wen-t-id-nesɛeddi i kunwi d wiyaḍ nniḍen. Tzemrem ad d-teḥkum akken tebɣam, tzemrem ad d-tseddum ismawen-nwen ma tebɣam, ma tebɣam ara d-yeddu yisem ur d-itteddu ara. D acu kan, ḥkut-aɣ-d tiqsiḍin, timɛayin, neɣ ula d tid yesseḍsayen, neɣ les blagues. Awit-aɣ-id les vidéos diɣenni n wayen icebḥen, n wayen yessefraḥen, i d-ittawin ɣef tmurt n Leqbayel d leqdic n tarwa-ines. Tanemmirt, ar tufat.